Yo! Alors aujourd'hui, petite vidéo à la cool sur un jeu aussi frais et agréable à jouer que méconnu, Songs for a Hero. Ce jeu a été développé par les studios brésiliens Dumitava Game Studio et Castro Brothers. Il me semble qu'il est sorti sur Steam, mais n'ayant pas trouvé plus d'infos à ce sujet, je vais me concentrer sur la version Switch, sortie en juillet 2021, incluant tous les DLC dans une définitive édition. À première vue, c'est un jeu de plateforme tout ce qu'il y a de plus ordinaire, c'est-à-dire un Mario-like, où l'on avance dans des niveaux en 2D à scrolling horizontal et vertical, et dans lesquels on saute beaucoup, avec une petite touche de Wonder Boy. On y incarne un petit chevalier qui doit sauver la princesse du royaume, qu'il a vue en songe lui demander de l'aide, ce qui n'est pas sans rappeler un certain héros au bonnet vert. Coucou A Link to the Past. C'est d'ailleurs un petit clin d'œil assumé parmi tant d'autres, tant le titre s'amuse à rendre hommage à des classiques du jeu vidéo, et même parfois à d'autres médias. Nous n'allons pas nous étaler davantage sur le scénario, qui a un air de Mario doit sauver Peach, et c'est tout. Mais malgré tout, j'ai personnellement été agréablement surpris par la fin et le post-game, mais je ne vous en dirai pas plus. Allez, on enchaîne direct avec le gros morceau. Le principal intérêt du titre, selon moi, se trouve dans sa bande sonore. Ça tombe bien, vu que c'est la principale caractéristique du jeu mis en avant dans sa bande-annonce. En effet, notre héros tient plus du troubadour que du chevalier. En fait, il passe son temps à chanter. Tout le temps, à chaque action qu'il entreprend. A noter que les chants seront en anglais ou en portugais. Cela peut paraître saoulant dit comme ça, mais qu'est-ce que c'est drôle. Que ce soit le fait que notre héros chante faux, qu'il essaye, j'ai bien dit essaye de chanter sous l'eau, ou qu'il brise régulièrement le quatrième mur, découvrir les nouvelles chansons de chaque niveau est un pur régal. I'll introduce myself, I'm the hero of this song. I have to save the princess and I just can't take too long. Je dirais même que c'était mon principal leitmotiv, surtout que chaque environnement a sa propre ambiance sonore et met en scène des caisses de clichés du jeu vidéo. Bon, vous l'aurez compris, j'ai aimé les musiques du jeu. Et le pire, c'est qu'il m'est arrivé de relancer certains niveaux plusieurs fois juste pour les réécouter. La BO peut s'avérer vraiment surprenante par moments et accompagne merveilleusement bien l'action. Et que dire de la fin ? Épique. Une petite note sur les DLC, avant de parler un peu du gameplay. Je trouve pour ma part qu'ils apportent beaucoup de fraîcheur au principal style musical du titre, en lorgnant un peu du côté de la samba et du rock. Vraiment stylé. Passons au gameplay maintenant. Je vous préviens tout de suite, je ne vais pas m'attarder dessus. Je vais juste vous dire qu'il n'est pas original pour un sou, mais que c'est maîtrisé. Saut, coup d'épée, quelques sorts genre boule de feu, intangibilité, ultra basique. Mais je n'ai jamais galéré sur rien, faute de mauvais calibrage de saut ou autre, ce qui est déjà pas si mal. Dans l'ensemble, c'est agréable et dynamique, surtout quand on récupère le dash. Un petit mot sur les boss, qui sont cool sans plus, ni trop chiant ni spécialement marquant. J'ai apprécié néanmoins leur présence à chaque fin de zone pour le côté old school qui fait toujours son petit effet. Pour ce qui est de la difficulté, c'est plutôt simple dans l'ensemble et très simple si vous êtes un habitué des platformers. Perso, ça ne m'a pas gêné. Le jeu ne vous résistera pas, mais l'intérêt est ailleurs. Comptez environ une douzaine d'heures tout au plus si vous voulez vous acharner à récupérer tous les collectibles et trouver tous les boss secrets, ce qui pour le prix, une vingtaine d'euros environ, est tout à fait honnête. Parlons un peu de l'ambiance visuelle du jeu avant de conclure. C'est simple, si vous aimez le style pixel propre et très coloré, ça va le faire. Si en revanche, les graphismes rétro vous donnent des boutons, vous aurez du mal. Honnêtement, j'ai apprécié la direction artistique générale du titre, comme pour le gameplay. Rien d'original mais soigné. Plaine, forêt, désert, volcan, et ainsi de suite. Rien de neuf en somme, mais à aucun moment je ne me suis cru dans un Mario ou un autre jeu du genre. Songs for a Hero a sa patte, malgré tout. Pour conclure, Songs for a Hero est un petit bonbon. Une petite sucrerie à savourer sans se prendre la tête. Il ne révolutionne en rien le monde du jeu vidéo, mais a la brillante idée de mettre en chanson les péripéties de notre héros, sans interruption, qu'il chante lui-même par-dessus le marché. Et même si vous ne comprenez pas les deux langues proposées par le titre, vous ne pourrez pas vous empêcher de sourire suite aux nombreuses fausses notes de notre petit chevalier. Vous aimez les jeux rétro, les platformers 2D, vous aimez rire ? Alors foncez ! Attends, là, tu tournes sans moi ? Ah, c'est pas si simple. Tu te fous de moi ? Tu tournes sans moi ou pas ? Mais c'est plus compliqué que ça. Ah, arrête avec tes références de merde.